Pinia bangke nili nali tuma fan West Karbi Anglong keklang Voreng Awarsai puthak si labangso video long nang tan pachini ponik po lapen kai keson details mate klara kalam nali tum labangso video arlosi thek panong ikpo tangte aprangsi KARDOM kadu kave Karbitish 2.0 YouTube channel long kelang ara do ana fans tame nali tum jong si labangso YouTube channel la long nang khomri milang polte subscribe krepin pene dam de no nali tum subscribe poi to arjan ri hala bangso arjan long nali tum beri de no lapena dunges tame bel arjan thekloi das tame nali tum berpon igde non lapenon 10k kile ye fan bangke masap suwerlo 10k jong sikile lo polote nili giveaway tame bipon tu ikpo lapen nali tum labangso giveaway ali nali tum jo ani polote maten chupe hai kangtung polote labangso video along tame mate kaike kapre video long tame nali tum mesen comment pigon lapen video tak an maser un share go lapen like lai hui banali tum tin ne pin men pi gon la la plen ali tum giveaway kilongi a chance pangke do iglo tangte non labangso Voreng Awarsai puthakle pathiek pen lang pon lonang lapen ali tum stame labangso advertisement kapre social media long stame thek polong ikpo lapen nili stame nali tum phan puthot na 1p2 iglo labangso puthak nang thania phansi lapen nali tum video kicheng pen kijut anang lang dono nili daging so ni labangso advertisement alu along ki tok puthak nali tum phan nang than pachini ponikpo aprang si dak office of the district legal service authority West Karbi Anglong Hamren lo lapen official address nali tum da office of the judicial court and officer lapen sai ali Hamren pin 782486 West Karbi Anglong Assam lapen email id nali tum da screen along dak provide panno lapen contact numbers tame dak do iglo national la advertisement alu along ke tok aputhak nali tum phanili sonsoni nang than pachini ponikpo advertisement number nali tum dak lang ponigon lapen date bang 6/6/2023 hose paklang pono lapen dak tok bang son la application are invited 15 nos mate dak 15 ana post to lapen standard form longs nali tum fill up ignang poka charle ang deng labangke SSLC kapore tang abang phita chok lapen lap aki ong kapure tum stame labangso Voreng Awarsai banali tum jogdun igmelo Voreng Awarsai lake para legal volunteers nate PLBA under district legal service authority ahin pensidak paklang pono West Karbi Anglong Hamren nase ningke hang abang phi tum nali tum jongsi jogdun igi pelote prabjin pen nali tum jogdun igon pen non last date banglang pono na nilida pathiek pes na than pichini pon ikpo lapen pena andu labangso advertisement alu along ke tok dak ding ulang lasena labangke nili dak nang than pichini pon ik edat pothema la nili jons nang than pichini pon ik thailo pulta video bang subso ding chat pop si nili nali tumpan la min important alam an sidak na than chotlo lapen last date bang kanali tum the last date of receive application or receipt of application is 17 labangso chiklo 17 June 2023 last date lo pen the application may be submitted to be flowing address through post or by hand nani tum ki thon nam nei adim address labang ke nani tum labangso screen along nani tum labangso lo long si thek long ikpo ki thon nam nei labang ke office of the district legal service authority West Karbi Anglong Hamren lapen district judicial court complex Hamren West Karbi Anglong pin number 782486 labangso dim sinalitum thondam ignangpo lapen labangso advertisement alu nalitum jongsi naing pulte nalitum la screen long ke thek ponlong a website do district.ecourts.gov.in/lapen West Karbi Anglong labangso dim homri dam iglote nalitum hodak am West Karbi Anglong long ke klang Voreng Awarsai ingson soni bangke nalitum hodak longpon ikpo lapen eligibility criteria of the candidate labang kela sonlo kumamasi abang phusi ki jogdo nei malapen eligible person from one PLB can be selected aprangsi nalitum dak thek ponlong po teacher including retired teachers tum stamel labang so Voreng Awarsai claim thekme lapen retired government servant and senior citizen alang litum stame da claim ikmelo lapen MSB student lapen teachers tum stame claim dun ikme lapen
da Anganwadi lapen doctors lapen student lok lahai kacharli dang abang phu abang phitum stame dak nalitum jogdun ikmela lapen pena ando dak tok pondo mama member tum se jogdun lai ma lapang ke dak tok pono lapen list of documents ke nai abang ke documents amukha bang la son hello documents amukha lang dam lo pulote copy piece nai ma pulote number 1 nong bang ke self attested copies of certificate of academic career nalitum la self attested nang po mane la nalitum documents along bang ke Kapan number 2 along self attested copies of caste certificate banang po ST SC OBC tum stame lapen number 3 along bang ke 2 notes of recent passport size photograph lapen experience certificate nang po in case government employer tum phan lanchot lo ke nai bang ke 1 2 3 4 self attested copies matenalitum la educational copies along bang ke nalitum amen chitok nang po lapen xerox pen amen tok nang po lapen self attested copies of caste certificate along stamina tum self attested nang po lapen photo pakni nang po coloring photo lapen experience certificate do ik nang po lalo lapen copy for information to dan nanana sikapili ma labang kadak nalitum lang po nigon daglo lapen kaprek ason kitok bang adak avelo asi la answer lo la sining hang abang phitum nalitum jogdun ikme dak kadu kabe pen dak 15 no san dak do pon iglo we can see mata post bangke asi nalitum dak si jogdun de pustame ke jogdun mate ke claim dun ni aning ke hanga tum do tai mine nalitum kan mala video share on share igon dapen isona lambang tini nipin pen nalitum claim iknang po claim iknang labang ke non 10k kilepo tas nalitum kachinghon ka support pen nang pili dun ingo 10k la pen nalitum kado kawe fan le pupista ako pai me tum mangke giveaway nalitum long pon ikpo tangti lalo giveaway chipe hai fan polte nalitum labang so a video share iknang po la pen mesen na comment a video tina long kan nalitum pinang po lapen like tenalitum pinang po lalo pol tenalitum giveaway ke hayi a chance mangke do iklo nasi pinia video la mani lila pathiek pen la answer la nasi pina thot kaprek update mate kaprek a video long la chi tong tunang tange do me thakme ka do ka ve Karbi 2.0 YouTube channel long ke la ra do an fans tame nilihin pen KARDOM